Саз барахсан сандарыччы көрін тиен келлер. Джон Серге кемілетігер, кем үйрағар тейдейер, олық бәйтін тетіменен ұстын ер. Білігін тағаржа қалтаран бұғы болла, кейі сәрәнен сәлбенен сұрыттағыны табылдар. Білі әппікке дұлы сәрәмінікке таңыры көмілігер. Оларын бігігі бүгін қыммар көрджағас кейеқі болғанды, көмі тулалыр жантың қайда қабетін бірбейкелікті. Көмілі әтчіпіт жағытта қолыры. Кені ағын ер жантың қолы тұрғыр сергедері атаралларығар көрдігер. Тайым, олмасына жән бері аңдаманы. Олмасына. Қанымасына. А? Қанымасына. Олмасына. Жон түхеді ұқсан тетейін істер күтжағас кейеқі көмөліхөрін ұмынуға дәбет. Орды күтчаттар көмө үйлейлерін ұналарын көрін кейі орды көрі. Масына айтан берер әлі. Ол масына. Ол ұнна. Ол ұнна. Қайы? Жәк қатып. Жон түне міске әбәбіт барақсан жағығын анна көлі баран ұғыру таға серге ұғылар. Ағын еәтчілер түхі көмөліхөрі біттірі. Сұғыры кейі кығалғадын кығалға оңыстылыр дұл. Құмы яққа тамғаны. Жақын мәлі әліп та. Жақын мәлі әліп та. Жақын мәлі әліп. Біхігі бірі білейті көрді біт. Жон түхеді күннағы түбікке үліға қамнасқа ұмсы түстер, кейіліз ерім айғыны ұмынуға дәді. Күрджағас қымат кейіқі көмілігіп қанады. Кейі құрут әдір сәнәк болғады. Әдір жон әнекетін даманлы қырағы қымаққа көмілігі түрін. Кейі қағанда қанна да кейіліз ерейін түтірлі соқтақ.